kuyeza dziko lino kuti sizukutidwe muno mumve chuchuchu wa zinthuzo akuyenda bwanji adayenda motani. Ine dzina langa ndi Steve Kondo Banda ndimakhala ndi bambo Chawezi Banda amene amakhala akuzukuta nkhani zomwe ndabweretsa muno mu gwede alandireni tu amalawi komanso anthu onse amene akuonera kane mayi ndi program imene ya gwedegwede mwachizolowezi ndi Steve tiathokoze onse amene amakonda kuonera gwedegwede komanso tialandire ku gwedegwede wa tsiku la lero. Nkhani zosayamba zimakhalapo nthawi zonse, tisangalale komanso tiwayamikire kuti feedback imene tikumalandira yabwino kwambiri komanso kuti anthu programu iyi akuikonda akuti ikuwatsegula maso ikumapatsa ndithu uthenga kapena kuti information imene mwina mwake amayira kale mbuyomu amayilandira mochepa koma ndithu ife tikumayesera kuwapasa kuyitambasula zabwino kwambiri. Mr. Chawezi Banda, nkhani yoyambirira muno mu gwedegwede ndiyokhuza gulu la azimayi osiyanasiyana ndikuvota yenaso ayitchera DC alimomo ina iti kuti NGO NGC mati NGO GCN imene ndi Gender Coordinating Network kamati Gender Coordination Network imene ndi NGO ndi non-government organization ndi kuli Women Lawyers Association of Malawi. Fakatu ndimakukonderani mumazitsata zinthuzi ndikufusani mumayankha cholinga Steve ndichokuti ndikhulupirira ukamafunsa umakhala ukufunsa malo mwa anthu kuti amvetsetse zinthuzi chimodzimodzi inenso ndikamafotokoza ndikamakonzeka kupanga programu iyi ndimakonzeka kuti ndikamapita amene pacha anthu tipatse information yolondola adziwe imene zinthu Malawi zikuyendera. Gulu la azimayi limeneli likunena kuti ilo lifuna kupanga zionetsero zofuna kuwumiriza president wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera zayambikapo nawonso ayambe kuona mademo kuti amakhala motani tikati akuti akufuna kuwawumiriza kuti iwowa ma board of directors omwe anasankha ku mabungwe omwe si aboma sadasankhe bwino akuti azimayi mulibemo ndi adalembera kalata a president Emmerson Mnangagwa pamwala ndakoza kuti ifetu khanga timenya mademo koma nkhani yonse inayenda bwanji kuti zifikepo kuti azimayi anene kuti ayenda fapafika azimayi kunena kuti tiyenda simasewelatu alimba Chakwera zikayamba chonchi tiyambe chonchi nkhani Steve wanena bwino nena kuti gulu la azimayi si gulu limodzi ndi magulu osiyanasiyana koma azimayiwa tinene kuti amayi osati azimayi koma amayi achichepere achichepere azitha kuphunzira chichewa cholondola tiziti amayi so gulu la amayi osiyanasiyana mwakambapo nena kuti gulu amayichula kuti HRDC women section kuli gulu limene kuli aina trapesi achina Bile Mayaya kumene kunkwazi bambo kukwa bambo ndi kuli gulu la amayi ndi amati HRDC women section koma kubwera so Women Lawyers Association of Malawi ndi kuli gulu limene la NGO GCN kunena kuti iwo motsogozedwa ndi Mayi Barbara Banda amene ndithu akunena kuti ndiosakondwa ndi composition ya ma boards of parastatals amene Dr. Chakwera ndi timu yawo adayika. Tikukumbukira bwinobwino kunena kuti mabodi apangidwa almost onse ndeno iwo akuti choyambirira akuona kuti lamulo lija la Gender Equality Act akuti section 11 ngati sakulakwitsa imene imanena kuti mukamafuna kupanga china chilichonse ngati iwe ndine Steve pa office pano tikufuna kupanga appoint anthu any appointment that we are making akuti appointment imeneyo izikhala 60-40 kutanthauza kuti ngati pali ma positions 10 6 akhale abambo 4 akhale amayi apo ayi 6 akhale amayi 4 akhale abambo. So that provision within the Gender Equality Act provision number 11 imaena kuti is basically 60-40 provision or consideration ngati mukupanga appoint amayi wakhalepo osachepera 40 komanso abambo akhale osachepera 60 ngati mufuna kuti abambo akhale 40 akhale 40 amayi akhale 60 so the gender has got to be 60-40 or 40-60 ndeno akuti chimene adandaula nchona kuti akuti iwo they are not even 40
akuti sana kwani olo pa 40 sana tani sana fike zikuoneka kuti ali below provision ya 40 ndi akuti ndosakondwa nkhani yayambira pamenepo. Chachiwiri akuti pali ma parastatal boards ena okwana 10 amene there is not even any women representation. Akuti ma parastatal boards okwana 10 akuti mulibemo angakhale mzimayi mmodzi. Madandaulo anthu amenewa akuyenda chonchi nde iwowa akunena kuti ali ndi ma demonstration lachisanu sabata ino afuna onesaja kwa nyekwe ali ndi ma demonstrations sabata ino lachisanu akupita ku Msewu ku Lilongwe ku Mzuzu ku Blantyre komanso ku Zomba akuyenda mmene ma demonstrations amakhalira. Cholinga ndikufuna kuonetsa kusasangalala kwawo mkwiyo wawo kuti boma akuti a president sadawathandize makamaka kumbali yowaganizira amayi. Tikabwera kumbali ya akazako ngati mneneri wa boma akuti bochani akuti yayi choyambirira ife ngati boma sitiletsa munthu ndi ufulu wawo apite akayende usakatira tega aisatira tegas ndiponso akuti chilichonse chimene akufuna kuti akapeze kumsewu ngati afuna kuti boma liathandize akuti afuna mjefu athandize ndiye pali chiyowa chimene machikonda inaona kuti boma ilili maganizo manga ndimaona ngati kuti this government is very disarming. Ndikena chiwo chokuti disarming kutanthauza kuti ukakhala kuti iwe Steve wachalira kuti ine ndilakwitse wamvesesa ndipeza kuti ine sindalakwitse ndekuti ine ndakupulula mphamvu zonse nachalira kuti chilakwise peza kuti boma ya. So the thing is akazako anena kuti ife sitaletsa apite akapange zimene udani akufuna koma chimene angadziwe nchiona kuti mavuto amene atilembera kale aja taalandira ndipo tikwatani tikwakonza. Anenapo anena kuti kwasala maembasi kuma embassy sikudapitisidwe anthu komanso kuli ma positions ena ndi ena akuluakulu amene sanapangidwe fill tikuwapasa chitsimikizo amayiwa kuti a president sanakuyiwaleni koma ndikuona ngati kuti tikayendera lamulo yes kumbali ya boma akuyankha choncho kunena kuti pali ma positions ena koma tikayendera lamulo ili la 60-40 kapena 40-60 in any appointments that are being made tikukhoza unena chilungamo nayo kuti boma silinakwaniritse lamulo limenelo chifukwa sitikutanthauza kuti tikanena as a whole kuti azimayi alipo angati kapena chani koma lamulo limene limanena kuti for any appointments pamayenera kuti pakhale amayi 60 akhalepo 60 ikhale 60% abambo akhale 40% or vice versa koma titati tayikireko umbuyo pang'ono azimayi otine kuti amayi Steve tikozonena kuti ine ndawerengapo mapepa ambiri okhuza amayi tinene chilungamo. It is just unfortunate kuti there is what is called the power play. Nthawi zambiri mu society abambo ndi amene ali mphamvu tikaona amene amakhala in the forefront kuti apangidwe consider amene amonera ngati ophunzira andalama a influence ambiri amakonda kukhala ndi abambo koma there is a certain report which was released by World Bank limodzi ndi IMF amanena kuti tiyang'ane efficiency ya mzimayi ndi mzibambo amene akutsogolera lesenga director general tikayang'anitsitsa bwinobwino ichi chindi chilungamo akhoza kupanga research muzaona kuti women are more efficient than men women are less corrupt than men amayi iso akuti even in maboards ambiri amene makhala kuti mula amayi akuti zinthu zimayenda kuposa mmene makhala abambo so kumbali yakayendetsedwe ka zinthu kabwino nthawi zambiri these are results of a research zikuonetsa kuti amayi amachita bwino kuposa abambo. It is just unfortunate kuti abambo ndi amene apanga enjoy the balance when it comes to power. Tisadapite ku breaki nkhani ina ndiyo kuti aphungu a nyumba ya malamulo motsogozedwa ndi MP wa DPP yes. Bambo Victor Musowa akunenetsa kuti bwanamkubwa akuluakulu ama department amene aboma omwe adasokoneza ndalama amene walandire chilango komanso ndalama zopita ma department meneko zichepetsedwe kuti ma department ake ndi ati mwachitsanzo timatanthauza aphungu amenewa ndi chani komanso aphungu anena zimene zingwa DPP akudziwapo kanthu a Victor Musowa akudziwapo kanthu a Victor Musowa ndionenepa oderapo ngati anthu asakwaziwa you have given a very good description kuti anthu athe kuchita relate kuti ndi ndani amene akulankhula zimenezi mwachita bwino kuwafotokoza kuti amaoneka motani mwina anthu kuti adziwe kuti ndi ndani amaoneka achichepere ndokula thupi
amaoneka ndi he nyamata is very vocal in parliament eh. ndithu ndi munthu oti amalankhula izizi in parliament nkhani imene ali committee ya public accounts committee ndi imene mayang'ana kuti ndalama zaboma zikuyenda motani. So nkhani ndiyo kuti amakamba onena kuti kawiri ikafika nthawi yokuti tilimane ndi corruption timangoyang'ana andale okhaokha kuti andale ndi awo amene akusokoneza koma tikati zizungulira m'mizindamo ndi m'matawuni komanso ma-suburbs kapena kuti ma uptown residential areas mukaona kuti muli nyumba za ma-civil servants ma-technocrats anthu amene amakhala kuti ndi anthu ogwira ntchito mboma osatiso andale amenewa ndi anthu amene amaba makobiri aboma. Ndiyeno akunena kuti in as much as we are trying to prosecute and hunt the politicians who abused office and power, we should also not be oblivious to the fact that these technocrats have also been in the forefront looting and plundering government resources. Ndiyeno akupempha anena kuti tikuwuzani inuyo ngati a Ministry of Finance muonesetse kuti aliyense apereke ripoti kuti ndalama ma department ma agencies ndi ma ministries anazigwisa ntchito motani koma ngati atalephera kupereka ripoti ya expenditure kuti ichi chonse chili bwinobwino amene wamwachepetsere ndalama musapase ndalama amene amayenera kutani kulandirira. So ko iyi kapena kuti pempho ili kupita kuwauza ndithu aboma onena kuti iyayi tisamangoyang'ana pa ma politicians tiye tiyang'anenso kuli ma accounts assistants kuli ma directors kuli ma PS kuli anthu amaudindo osiyanasiyana mbomamo amene otafufuzani ikakhala nkhani ya declaration of assets akamata kuyamba ntchito tasataniso amene aja muwaone kodi nyumba zimene akumanga zija ma business amene akuchita aja ndalama zache zimachoka kuti chifukwa tikozomangoyang'ana pamwamba pamene chivundi chenicheni chili pansi. Sure Steve. Iya chimwe madza blunt water board pachaso kumene kuchaka chatha adaluza ndalama adakanika kupanga profit ndalama zochuluka kwambiri koma boma ilabusa kwasiya badzigwira ntchito ayi azikonza tibwereso tikatha break iyi. Gwede muchigawo chachiwiri ya titamwa madzi tifuna tipitirize pano kuzukuta nkhani zosiyanasiyana. President Chakwera akhala kuyenda kupita ku mayiko oyandikana nawo pakatipa iyayi koma mukati akhala mukulondola wakhala kuyenda iyayi ndifuna ndikonzepo kuti wakhala kuyenda kapena kuti wayamba kuyenda ayamba kuyenda ku mayiko omwe tinayandikana nawo kukonza ubale okay tikonzeso nekuti ini ndizikonze ndekha wayamba kuyenda ali pa mpando wa president amayenda ndikale asadakhale pa mpando koma ano atakhala pa mpando wa president wayambapo kuyenda. Sure Steve. Kukonza maubale a Malawi ndi mayiko ena koma chosangalatsa mukaona nchokuti iyayi atola nkhani amene akuyenda nawo ku wireless ya boma ngoti silidamvepo Matero nanga wale saboma jemezo misonkho yathu yes kukapa pano nkhani zawo palibe vuto ndi misonkho yathu ndakondo nawe ndi misonkho yathu imene ija misonkho yanu amene mukuonera amene aja amene kugwira ntchito imene ife tikufuna zona Steve wina samakwiye kuti mukutinena iye misonkho yathu zona kwambiri unena kuti interest wayamba kuyenda anyamata interest yathu zona Steve zimeone nazo interest yathu ndiyo kuti excuse me mina wanenera nyumba ija ya MBC imayendetsedwa ndi misonkho ya Malawi chilichonse chimene chimachitika kumene kuchaku Amalawi ali ndi ufulu olankhula okuyikapo ndemanga mmene angachitire mukhoza kuona inu kwa anthu amene amakhala ndi chidwi wayambisa ndionena kuti zikuoneka ngati atola nkhani amene mbuyomu sitimadziwa samapita nawo kunja akuoneka kuti pakali pano atikula china jali amene ndi Isaac Jali kwamba kumumva Isaac Jali ati ku Tanzania pa ndikuze Isaac Jali adayamba ntchito ku MBC 16 years ago sadakwerepo ndege koyamba kupita kunja a very capable journalist amalemba bwino chichewa ndi Chingerezi chomwe amalemba bwino koma ajali ndili mbuyomo ndikugwira mbere kuti bachula ndimapasa ulemu ndimakonda kwachula kuti ajali aliyesabati ajali so ndiche jali ndeno bwana
Isaac Jali nkhani mozi waitulusa nkhani imene chimene ndikumbutsa Steve waitulusa ndi mtola nkhani mmodzi wa ku Nation Publications Suzi Chitete ndiye waitulusa nkhani imene walemba Facebook page pake aonena kuti change is very important akuti kusintha nthawi zina ndi kwabwino akuti it has taken Mr. Isaac Jali 16 years to be on a presidential trip out of this country. Munthu oti kumalawi kuno amatha kulemba amantuma kupita ku State House kayapita kumangochi kumulanje akalemba bwinobwino story koma kuti ampase mwayi oti anyamuke apite nawo president kunja mbuyo musizimata anali mperezi vuto ndilo kuti amatenga kali wireless manager simwanena ndini wireless manager ma considerations achipani adali ochuluka kwambiri wina wake pa zimene amalankhula Achitetes sorry ndimanena so kuti Achitete Suzio ndimanena ine ndiwa ulempacha ajali Isaac Jali mati ajali pamene Suzio ndimati Achitete tiwapasana ulemu so Achitete analemba kuti alemba zimezi kuti yayi kusintha ndi kwabwino tayamba kuona nkhope zina zimene mbuyo muzakhaza kuponderezedwa kutanthauza kuti chipani cha DPP chili mboma wina wake anayankha musimu analemba kuti mmene DPP imalamulira MBC was more or less like a DPP department. This is very true. Inezo na kuti MBC ija inali institution ya boma zimezo ineso ninachosa nena kuti sorry ndimakonda unena kuwauza anthu mbuyo ndili kumene umena kuti makosana kumene kuja ndi kuchipani kumene kuja si office kwa boma izizi ndikunenazi anthu amaziona mezi zimatani zimayendera kumene kuja kunali kuchipani panopa ndi pamene zikuonekana kuti kumene kuja ndi kuchani ndi ku office yes because you can even see kuti ndikunena tukamba pano za ajali taona kuli mtola nkhani wina Miriam Kaliza anali aina blessings kanachi aina blessings taona ko mtola nkhani wina tikuona mpalo pa kwapita cameraman ku Tanzania ku cameraman amene achosa ku Mangochi timati Edwin Mushani zilipo zimene ya Mushani sana kondo nayo ndiye anamponya kumene kucha Guantanamo yes so Edwin Mushani ndiye mwapita sopano so chimene ufanana achiona kuti ulamuliro umene uli pano ku MBC uja ukuzindikira kuti zimene umachita mbuyo zotani zolakwika now akudziwa zoti amene amatuma nthawi ya DPP aja kupita nawo kunja kuti atumeso panopa akumbutsana anthuwa kuti tikuonjeza bwanji tipaseno mpata anthu ena because umaziwa munthu anapangidwa okwanira munthu anapangidwa wathunthu akamapanga cholakwika amadziwa akamapanga cholondola amadziwa munthu mulungu anamulenga okwanira akamapanga cholakwika amadziwa akamapanga cholondola amadziwa so ulamuliro umene ulipo pano ku MBC ukudziwa kuti zimene umapanga mbuyo muja umapanga zolakwika that is why panopa ayamba kuzikonza zinthu panopa the playing field has been leveled what DPP akhozoka panga cover president wa chani akhozoka panga president koma ndikukumbutse nthawi ina mbuyo zidachitikapo president wa mbuyo wina president wina ndi ntchula zina because he is one of my inspirations the late Professor Bingwa Mutharika mbuyo akumati akapita kunja aona mtolankhani ndi cameraman ndiye mweyo mtolankhani ndi cameraman ndiye mweyo tsiku lina Bingwa Mutharika the late adafusa kuti kodi ku MBC ko mango ndipatsa anthu omwewa kulibeko anthu ena odziwa ntchito ngati awa a very sober president had to ask this particular question koma I'm sorry sindikupanga reflect on the current president or no the previous president the immediate previous president Professor Arthur Peter Mutharika koma ndikunena kuti abingu anali asoba chimene amachitani amachiziwa adafusa kunena kuti mango nditumizira anthu omwewo kodi ku MBC ko kulibeko anthu ena sindikuziwa zoti adiji anthu imeneyo kapena amene anali otuma anthuwo adachita motani koma ndithu zimene zamba uchitika panozi zinthu zabwino tiyayamikire apitilize bambo Sumbuleta tiyayamikire bambo Vincent Konyongwa a director tiyayamikire ena onse ngati kuli ako tiyayamikire ngati ayamba kutuma wina aliyense kuti akapange ifetu zimene takhati kupanga fight for ndi zinthu ngati ziti izi equality and fairness anthu ine ndili mbuyo mukumeneko ngati ine ndinayika mutu wanga panjanji kusemphana ndi anthu ndizichewa ine I was a freedom fighter I wanted everyone to enjoy a Malawi that is favorable for all nkhani inatu bambo Chawezi Banda ndiyokhuza makampani a juga ovomerezeka mdziko muno yes amene akuopseza kuti athetsa ntchito zawo muno mdziko muno chifukwa cha msonkho wa 20% pomwe ayikira
popanga business yawo. Yes. Nkhani kwenda motani. Yes, okay. Choyambirira Steve ndikuuze kuti ukumbukire unena kuti tiyambire nkhani ya budget. Ndikhulupirira nthawi itu lalo tikambe nkhani imene. Nkhani yofunika kwambiri anthu sokungawunikira pang'ono. Budget ukayiona budget yapano tiyambe. Budget yapano muli anaonjezera imene amayitchula kuti tax bracket. Kunena kuti an amount of money that you earn which triggers taxation. Adaichosa pa 45,000 kufika pa 100,000. What is the implication of this monetarily or budget wise or revenue wise? It means boma la luza ndrama imene imayamba kutolera from 55,000 boma la luza. Now there comes the question, how is government going to recover this 55,000 kwacha? So government gives with one hand and takes with the other. Ndino akamata kupanga craft budget ama unguza okay tikupereka papa aonjezera from 45 to 100,000. Muntu sazidulidwa sonko from 45 to 100,000. Komano kuti tipange cover ndrama imene taiperekayi because this is lost revenue to government. Nde kuti tipange cover zimezi tipange banji ndebo malipa pangano broaden the tax base. Kodi ujeni neti tikaiponya ndipati pamene tingathe kutolaponso ndalama zoti tipange cover izizi kuti chitukochizani chizipita ndebo malaona kuti there is a booming sector of betting. You understand? Ndafa ndimodzi kupeta kwachuluka. Boma laona kuti there is an opportunity of collecting revenue. Ndebo maana kuti ife tiponyako ka 20% withholding tax. Ndeno ma players kapena kuti amene ali business ya gaming amene apanga za betting iwa akudandaula akuti 20% kanga yatani yachuluka. Tilephera kulipira ogwira ntchito, tilephera kulipira ma premises, ma bills ena ndi ena sitikwanitsa. Ndiye ifeyo iwo wandeno antengano ogwira ntchito ngati nyambo. Nkumuyika unena kuti okay si ife timalemba anthu ntchito mukuti uzati zilemba anthu ntchito munthu wanu uyu malawi wanu tinchosa cha ntchito chifukwa ife sitikwanisa kutani kumulipira chifukwa iniyo mwabweresa chani msonkho umene wa 20% withholding tax. So amlusu apasidwa task apasidwa ntchito imeneyi kuti aone kuti kodi basi ayipanga bwanji strike. Inde afuna ndalama kuti agwire ntchito komanso ndalama isapange cause ma problems kapena mavuto ku industry ya betting kapena kuti ya gaming kuti awawa alembebe anthu ntchito alipire besonkho chituko chizani chizipira pasogolo. Koma ndithu nkhani ndimene unena kuti olo uwine yes olo pese kuti uwawina azichosabe 20%. Nkhani ndimene yoto inu kamuwina zingati mukuyenera kuti musiyeko ka 20% withholding tax. Boma liwonepo tsiku lina tizangokamba kuti kodi withholding tax imene imayenda bwanji. Koma kwalero nkhani imene itisire pamene popo chipani cha DPP yes chikuti chisiyabe akondwani na nkhumwa ngati mtsogoleri wotsutsa kudali kugwebana tisaiwale agonjeranji wo tidayikamba nkhani imene sabata yatha kunena kuti tinanena kuti akafika ku parliament ndi pamene titadziwe paja iwo amakakamira kuti iyayi ife waife ndi kasaira. Tisaiwale avuwa kaunda atapanga interview atangotuluka meeting imene anali nayo ndi Professor Mutharika kuna Miyasi ku Mangochi mbali kamphepo kayaziyazi atangotuluka meeting imene sadaone asadafuna akakhala kutcholo achimwene awo adamanga nyumba kutcholo tizaifufuze koma iwo sadafuna kamanga nyumba kutcholo tizaifufuza bwino chabwino nkhani yabwino kwambiri anthu azitse kodi chifukwa chani anaganiza kuti asakakhale kutcholo. Yes chabwino timalize nkhani nayo kuti vuwa kaunda adanena kuti iyayi ife ngati chipani ku parliament taperekako akasaira monga instruction inachokera kwa mtsogoleri wawo Peter Mutharika pamene anankhumwa ndi gulu lawo adathamanga ku court kwatenga chiretso kuti ine musandichose ine ndamene ndikuyenera kukhala apa ndine amene ndili woyenera. Ndiyeno chifukwa chakuti court ndi court bwalo likati lalamula limakhala lalamula ukapanda kutsata zimene lalamula bwalo amakuti you are in contempt of court ndiye ndithu amakulanga amakupasa chilango umatha kulipira so chindapusa. Ndiye pakali pano tibamva ndithu akulankhula a DPP akuti yayi popeza ife timafuna akasaira koma court lanena kuti yayi anankhumwa omwewa ndi amene ayenera kuti tsogolera ku parliament kuno tiyasiyana nkhumwa omwewa malingana ndi chitsogozo chimene court lapereka. Chachikulu chimene tikuona apa chiona kuti a DPP achita bwino chifukwa you cannot be in conflict with the court. Zikuvuta.
inetu ndikuthokozeni kuti mudabwera pano mwazukuta mwatsatanitsatane nkhani zomwe tinakonza pano kuti amalawi aziziwe. Tathokoza kwambiri Steve. Mulungu akalola tidzaonanenso lachiwiri nthawi ya 8 koloko madzulo. Kumbukirani kuti ndi lachiwiri 8 koloko komanso lachinayi 8 koloko. Lero makinawa malo mwa Sumeya Chitera amene achigwiritsitsa chinthuchi ndi Selina Dumbula wakwathuku kumusi uko amene ndi wakulowa states sikana watu wakulowa states Sumeya wakuchira dzulu pano ndikose boma lonse tinako boma lina lilonse pano alipo Tilipo tonse. There is a very good blend. Pakamera panali Dennis Ng'andu komanso Bima Ndalama. Ine Steve Kodwa Banda ndi bambo Chawezi Banda tikuti mukhale ndi tsiku lopambana. Gwede gwede.